Saluton mia karmiku, Kiel Sparta, saluton el Ciuta Mondo mia karmiku, bonan vesperon mia karmiku. En mia lando mia karmiku, la lando Zelando, la ruta Aceho, chefe ubu estas en la banda Aceho, la loco restaurante estas lamio cafe GTM. Nun, miembros musafironi mi estas doctor el Aceho mia karmiku. Mi volas promusiu la lokto. Dum mi justa promusiu la lokto kapro miako la maigo. Hodio mi justa promosas mi karamiku la kapro lakto gomas. Cufi kolas, kai cufi hafas, kai la cufi manjas la diliktai. Kapro lakto fialando mereka. En mia urbo Aceho, la Zelando lobo Aceho, chefu de mana Aceho, muta da popolo vendas la lakto kapro. Doniko bon folu kias mi bolas pronunciu la lakto kapro. Titie gomas. Estas la lakto kapro me karamico la triple bezona surfia sana la via fifo que el culo y que la mano que la coro. Kala apa salvia FIFO mereka la triple bedonas, la triple fama. Dan mereka mi estas musafirani, mi estas tertefiro mi ubo Aceho, kala mi estas vendisto la kapro lokto. Gomas, apa la kapro, gomas tan la lakto. La triple delicata, la triple bon gusta, la triple bona, el Ciuta Mondo, la mia karamiku la lokto, estas la gomas. Dan mereka ne forgesos. Bon folu. Foku almin se vi bolas aceti la capulacto gomas. Foku almin se vi bolas manjas o la vi bolas trincas la triple bona capulacto Ciuta Mondo mereka. Dan mereka ne forgesos. Suscribos que estas mia canal YouTube mereka, mia canal YouTube estas en la H organización. Mia canal YouTube estas la vista famosas mia ubo Aceho que la turismo en la regio y mia ubo Aceho que la belulo panorama en el mundo esa mia ubo Aceho la playa que la dentro de mia ubo pastoral la malingo me karmico la triple bola. Dan kon porfiri mia film meko ne forgesos bon polu go mars la triple bon gusta la triple fama en el mundo mereka justa manjas la tinggal. Dan kon por video mia dislar gitu.